Finn ariv 7 er tanto, ler pou biltin an kreol lor MBC. Mersi pou fidelite. Toutswit, bann tit. Dan Trou aux Biches zordi, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn ena enn dezene Nwel avek bann zanfan ki sot depi dan bann landrwa pa tro eze pei. Enn lokazion spesial kot finn osi ena partaz kado. Napa res boukou zour pou Nwel ek banane, bel lefervesans dan pei an sa peryod la. Dan sa biltin la, nou pou gete kouma bann Morisien pe fer shopping dan kapital. Mem si bann nouvo tarif CEB napa konsern tou dimoun, piblik ape konpran linportans fer lekonomi. Zisteman, lor televizion dime, nou lemision Focus pou permet ou konpran pli bien kouma sa ogmantasion gradie la ape aplike. Ek deor, bel lanbians ek selebrasion dan Larzantinn, Messi ek so lekip ki finn gagn Koup Dimond dan Qatar finn rant zot pei azordi. Madam, misie, bonswar. Nwel deryer laport ek kouma sak lane, Minis Ar ek Patrimwann Kiltirel ape organiz plizier aktivite pou bann zanfan ki sort depi bann landrwa pa tro eze. Azordi, pre 50 zanfan finn gagn privilez enn dezene ansam avek Premie Minis dan Trou aux Biches, finn partaz kado ek finn osi ena enn sesion foto souvenir avek sef gouvernman. Reportaz. Enn Nwel de rev dan enn lotel sink etwal. Se privilez ki sa bann zanfan la de diferan rezion Lenor finn gagne azordi dan lotel Trou aux Biches de group Beachcomber. Zot finn gagn lokazion ena enn dezene an tet-a-tet avek enn invite de mark, Premie Minis limem. Enn inisiativ de Minister des Arts ek Patrimwann Kiltirel ki sak lane an set peryod festiv la, li organiz bann aktivite pou aport de lazwa dan lavi bann zanfan. Li reprezant enn gran zafer pou mwa. Mo gagn boukou kado, boukou dimoun dan lazwa. Mersi a bann dimoun ki invit nou isi la. Nou vinn la pou fet Nwel, pou manze, apre fer fet, apre al lakaz. Bien kontan, mo'nn zwenn tou bann kamarad e osi mo'nn fer boukou kamarad. Mo bien kontan, ena mo bann kamarad lekol tou ansam. Avek mo dir enn gran mersi bann seki inn invit nou pou vinn isi. Joyeux Noël e pas enn bonn ane. Nwel, se enn fet ki donn nou lokazion pou revinn enn zanfan. Li permet nou partaz avek zot enn parti de zot lemond imaziner. Sa tan de Nwel, sirtou apre ki 2020 nou pa finn reisi selebre, apre ki nou pas par Covid, et cetera. Be la, amenn enn pe de zwa dan enn kad diferan, enn zoli kad de lotel de Trou aux Biches. La, se lafet de Nwel, se lezanfan. Nou amenn lazwa non pa selman dan leker dezanfan, me dan leker de fami. Pou bann zanfan, Nwel li rim avan tou avek bann kado. Sak zanfan finn gagn boner pou gagn enn sak pou bien demar lane skoler 2023. Lamazi Nwel, se lefet ki nou emerveye dan tou ki sa fet la veikile, setadir boner, efervesans ek zibilasion. Sa moman dexsepsion la, li pou res sertennman grave pandan lontan dan memwar tou bann dimoun ki ti prezan. Ek lot kote, Konsey Nasional pou Reabilitasion bann dimoun andikape finn organiz bann selebrasion pou Nwel ek bann lezot aktivite azordi. Finn fer sa dan sant lwazir Lady Sushil Ramgoolam dan Pointe-aux-Piments, kot pre 350 dimoun ti prezan. Anou get sa ansam. Plizier ONG inn partisip dan sa bann selebrasion la ki ti destine a bann dimoun andikape. Antoure avek zot fami, zot finn pran par a plizier aktivite. De, trwa, fo! Trwa! Organize par bann ONG ek Konsey Nasional pou Reabilitasion bann dimoun andikape, sa lazourne la inn permet ofer a bann seki ti prezan enn moman detant. Nou kapav trouve sur le visage de sa bann zanfan la, kouma zot tre kontan d'être ensemble e nou pas enn bon moman parski, kouma ou kone, pandan 2 zan, nou pa'nn kapav fet Nwel kouma bizin akoz Covid. Donk nou kontan ki sa lane la, nou pe kapav zwenn, hein, sirtou bann zanfan an sitiasion andikap, parski kouma mo'nn dir, nou bizin fer boukou defor pou ki nou ena enn sosiete pli inkliziv. Donk, pou mwa, se enn moman de mazi. Lobzektif sa levennman la, se promouvwar bienet bann dimoun ki ena enn andikap. Kouma ou kone, Nwel ek Bann-Ane ape koste ek plizier Morisien ape kontign fer shopping. Ena bel lefervesans ki li dan magazin, bann laboutik ouswa dan bann mall. Bann komersan osi pe travay for for. Nou lekip ti dan Port Louis, mo propoz ou sa reportaz la. Res 5 zour pou Nwel, boukou lanbians dan bann magazin dan Curepipe. Pou aste rido, pou aste kado pou bann zanfan, aste bann ti souvenir, tousala. Lanwel a Moris, se merveye. Lanwel, se enn fet de partaz. Nou aste kado pou lezami, lafami, lezanfan. Mwa, mo'nn amenn mo ti zanfan pou get so kado pou lafin lane avek pou Nwel. Anmemtan, nou fer nou shopping pou so lekol osi. Nou pe swazir zordi, lerla, taler mo pou gete ki pou pran pou lane mo pou aste li. Noël, comme vous savez, c'est une fête de partage et beaucoup de bonheur aussi. E la, mo pe fer inpe shopping pou aste bann kado pou lafami e pou bann zanfan. Ok? E ki nou pou fete otour d'enn bon dine pou lafet de Nwel. Dan sa period la, bann komersan profite pou vann boukou prodwi. Parski ena boukou dimoun, kouma ou kapav trouve oumem, bien ranpli. Bann dimoun la bien kontan, zot pe fer zot shopping. Nou osi, nou bien kontan, nou pe kapav kominik avek sa bann personn la. Nou pe kapav partaz zot lazwa e zot osi, zot pe kapav partaz zot lazwa avek nou. Dan Port Louis, mem lanbians. Boukou klian pe al dan bann magazin. Petar, dekorasion, kado Nwel, pou fer plezir zot bann kamarad. Mo vinn aste inpe dekorasion de Nwel, e vi ke nou res mem pa 3, 4 zour pou Nwel, mo vinn profite pou aste bann dekorasion pou lamezon, vi ke se mo premie Nwel sou mo twa, mwa e mo misie. Se lamazi de Nwel. Tou bann zanfan, kan zot trouv sapin la, zot fini kone zot kado de Nwel pe vini biento. E toulezour, nou ena bann sanson de Nwel a lamezon. Alor, CGS an desanm, inn donn 2000 roupi, ki bien, bien kontan parski nou kapav ed mwa pou fer bann kado bann zanfan pou Lanwel. La Noël, c'est un moment de fête et de joie. Donc, c'est cette période-là ki nou profite pou nou aste bann petar, pou pase enn bon moman an fami e tou, avek lezanfan. Mwa ek mo misie nou retrete. Mwa desanm nou gagn 44 000 roupi. E sa nou fer asa pou zanfan, pou Nwel. Epi leres pou nou lamezon. Mo'nn aste zouzou pou zanfan, e mo pa ankor fini aste la. E bann tipti la pou gagn zouzou, me bann gran la, zot pou gagn zot lanvlop. Premie Minis Pravind Jugnauth, li fer boukou kiksoz pou bann ti dimoun. Koumsa, aster nou pe trouve nou kapav aste kiksoz pou bann ti zanfan. Apre 2 an ki finn marke par Covid-19, boukou dimoun ena enn sel swe, fer gran fet fin dane. Dan lemond antie, sitiasion lenerzi pas par bann moman difisil dan plizier pei, dan Moris osi parey, ek enn bann mwayin zer sa sitiasion la pli bien, se fer lekonomi lor kouran, ek sa li konsern tou bann Morisien. Zisteman, dime dan nou lemision Focus lor MBC 1, ou pou gagn plis detay lor sa nouvo tarif la ki finn aprouve par Utility Regulatory Authority. Ek pou toutswit, enn extre reportaz Focus akot finn tat pou bann Morisien an se ki konsern zot konsomasion lenerzi. Kan nou pa pe servi enn zafer, nou bizin tegn li. Apre, ena boukou bann prodwi aster kot dir, pa met, pa les li standby pou kouran pa marse, be nou pran labitid nou tegn li. Apre, ou bizin fer ou lekonomi par ou. Ou bizin konn zer ou lekonomi kouran, parey kouma ou zer ou lekonomi larzan. Pli gran lekonomi, se ki mo koumanse, a okenn moman mo alim lalimier anplis. Enn. Deziem zafer, e tou bann difil ki fini servi, inn fini fer, ti fer 30 an, 40 an, mo'nn sanz tou, totalite. Mintnan, kan nou servi Globe, bizin servi lintelizans kan al aste. Fode pa get zis selman pri bon marse, me ena bann Globe de kalite ki tre, tre ekonomik. Kan nou pa pe get televizion, nou bizin tegn li kot so take pou kouran pa ize. Mikroonn osi, kan nou pa pe servi li, nou tegn direk take. Si, koumadir, pa pe fer inpe fre, ou pa met aircon pou nanye. Toultan mo tegn mo lalimier la mo get televizion. Mo pa les lalimier la alime, parski lekran la mem deza fer enn lekleraz. Aster, si mo dan salon, dan mo sam a kouse, li res tegn, parski mo pa pou les li alime, parski mo pa pe servi li. Mwa, mo servi ler pou ler, mwa. Mo pa gaspiy kouran pou nanye. Televizion, radio, mo ti lagrot, mo lalimier, enn lalimier aswar. Pa repase osi, tigit tigit, kan ena enn bon kantite, kapav repase. Non, me nou pran prekosion, bann zanfan pa get televizion tousala boukou. Apre sa, fo tegn lalimier boner. Apre frizider, zis frizider ki alime kot mwa, apar sa, nanye non. Mwa, mo pa preske peye, mo pey zis 330 roupi, bon. Anfin, mo pa alim partou. Televizion, mo pa preske zwe tousala. Nou met enn solar pou pa aste gaz, pou pa servi kouran. Tegn mo aircon, mo pa met li tout lanwit. Mo met li 1 er tan, mo ferm mo lasam, apre mo les li kouma mo tegn li. Masinn a lave osi parey, pou nou pa met li de trwa fwa, si nou atann li gagn so kantite kilo, apre nou met li. Napa bouz divan televizion, laktialite revini apre enn poz pib. Communiqué de Lototech. Le jackpot du loto de ce mercredi est estimé à 10 millions de roupies. 10 millions à remporter en cochant six bons numéros sur 40. Lototech vous rappelle que le loto est exclusivement réservé aux adultes. Dan domenn ledikasion, Mauritius Examination Syndicate, MES, finn demar zordi deziem lexersis transfer pou bann zelev dan Grade 7 dan bann kolez rezional. Enn lexersis ki pou kontigne dime depi 9 er gramatin ziska 3 er tanto. Pou zonn 1, ape fer sa dan Kolez Royal Port-Louis ek Kolez Droopnath Ramphal dan Calebasses. Pou zonn 2, Queen Elizabeth College ouswa Rajkumar Gujadhur SSS. Pou zonn 3, Kolez Royal Curepipe ouswa Kolez Deta Sookdeo Bissoondoyal, ek pou zonn 4, Quatre Bornes SSS. Bann paran konserne bizin amenn ek zot enn kopi ek orizinal zot kart idantite, result slip PSAC 2021-2022 ek lakt de nesans zot zanfan. Finn ena zordi premie reynion interministeriel lor sirveyans ek zestion akse a lib esanz bann servis. Enn rankont ki finn organize par Minister Zafer Etranzer, Vis Premie Minis Leela Devi Dookun-Luchoomun ti osi prezan. Lobzektif se pran not tou bann aksion ki finn pran pou promouvwar Moris dan domenn bann servis. Nou fer lepwin. Fer Moris vinn enn education hub ek atir bann etidian etranze, se otour sa azanda la ki finn demar bann diskision. Pou Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion, Moris ena bann solid referans pou atir bann etidian etranze dan pei. Lafrik ena vreman enn bulge, kouma nou dir, dan so demografi, ena boukou de zenn, e tou sa bann zenn la an demann pou gagn bann plas pou lansegnman siperyer. Nou finn trouve osi ki ena enn demann an Afrik pou bann medsin, pou bann inzenier, sirtou pou bann personn dan le medical sector. E alor la, nou, nou ena le konpetans a Moris, nou ena bann institision ki kapav deliver. Alor, nou deside pou travay ansam avek le Minister des Affaires étrangères, avek EDB, pou nou trouve dan kel mezir nou kapav atir bann zelev etranze a Moris e, biensir, deliver, donn sa servis la. Apre ledikasion, bann partisipan finn idantifie bann lezot sekter lekonomi. Selon Minis bann Zafer Etranzer, Alan Ganoo, sekter medikal, lozistik, TIC ou ankor tourism medikal, se bann domenn inkontournab pou promouvwar Moris lor plan internasional. Nou ena boukou expertiz dan Moris, dan le ICT par exanp, e dan health services. E nou gete kouma nou kapav, donk, fer de Moris, par exanp, the education hub, nou koze, e kouma nou kapav osi, dan le sekter de la sante, kouma nou kapav vinn enn hub pou nou kapav donn laformasion a bann lezot zenn etranze dan sa domenn la, dan le domenn ospitalie. Pou prezant bann rekomandasion ki pou valide biento dan kabine ministeryel, pou ena enn prosenn reynion ki prevwar o komansman lane prosenn. Enn delegasion Repiblik Pakistan pou fer enn vizit prospeksion kot nou lane prosenn. Se seki O Komiser Pakistan dan Moris finn anonse. Li ti ape koz dan kad signatir enn lakor ant bann lotorite fiskal dan Moris ek dan Pakistan an seki konsern ranforsman bann kapasite ladwann. Sa lane la, sa fer 15 an depi ki ti sign premie lakor lor lasistans administrativ mitiel dan domenn ladwann ant Moris ek Pakistan. Zordi, bann administrasion dwanier toulede pei ape fer fas a plizier defi. Pou ki zot kapav reysi dan zot mision, li inportan ki zot konsolid zot kooperasion atraver signatir enn nouvo lakor. Direkter zeneral MRA, Sudha Moolal, dir ki sa lakor la, li pou permet a toulede administrasion dwanier travay dapre bann exizans komers internasional. Mutual administrative assistance between Lasistans administrativ mitiel ant bann lotorite morisienn ek pakistanez, li port, entre autres, le renforcement de la coopération dan bann domenn de levazion fiskal ek dwanier, ek de bann kalkil de drwa de dwann dan le respe de norm internasional. Pou O Komiser Pakistan dan Moris, Mohammad Arshad Jan Pathan, sa nouvo lakor la, li ena pou lobzektif, entre autres, konbat bann aktivite ilegal. Li finn osi anonse ki enn delegasion pakistanez pou fer enn vizit prospeksion biento dan Moris. This agreement will help not only Sa lakor la, li pe kontribie o ranforsman ek a la mizannev de bann lalwa dwanier, de bann lalwa internasional, de bann lalwa de transpor maritim dan nou pei respektif. Li pou permet osi pou lit kont lakriminalite. Moris, se le sel pei di kontinan afrikin ki finn konklir enn lakor komersial preferansiel avek le Pakistan. La Haute Commission pe anvizaz pou amenn a Moris enn delegasion d'hommes d'affaires pakistanais pou get bann debouse de devlopman dan plizier domenn. A note ki depi 2018 ziska oktob 2022, nou bann inportasion depi Pakistan tourn otour 4 miliar roupi. Kanta nou bann exportasion ver Pakistan pou mem period, zot evalie a anviron 144 milion roupi. Lot kote nou bann frontier dan Koup di Mond, apre enn final kot ti ena sirpriz lor sirpriz, bann sanpion di mond, savedir Messi ek so lekip, finn rant zot pei azordi. Lekip Arzantinn finn gagn zot trwaziem sakr dan enn mondial apre 36 bann ane. Finn mem donn enn konze piblik azordi pou fet sa. Ek lot kote, mem si li finn perdi, pa mwins ki 50 000 siporter lekip Lafrans ti prezan pou akeyir zot dan Paris. Reportaz. Ek pou toutswit, bann nouvel letan, sitiasion zeneral, enn pe niaz depi lest, sidest ape inflians letan. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena enn de niaz azordi aswar ek kapav osi ena lapli lor bann oter. Dime gramatin, letan pou korek. Soley pou leve dime gramatin 5 er 27 ek li pou al dormi dime tanto 18 er 48. E vwala, pwin final a sa edision la. Madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion. Bonn sware avek MBC e kontign port ou bien.